Vira-te. Arpa, vira-te. Metián un buòu d'un certain atge, qu'avián de 4 o 5 ans, i metián un buòu de 3 ans, començavan de lor metre lo jog sul cap a la gricha, pendent un parelh de jorns. Lor metián lo jog, per exemple, a 10 oras lo matin, e les jongián pas que, lachavan pas que a 4 oras per les far manjar. Alara, se revenavan, s'assasiavan, après, al bot de dos o tres jorns, sortián per la cort, lo buòu e aquel jog, e al debut i aviá quauque salge, i aviá quauque, mès aquò se donava de suita. E après, les prenián amb un fais de bròcas, far ravalar la cleda, qu'apelavan, per brejar lo fems, de pichòts trabalhs, après, aquí. Per les aprendre a marchar, après les metián al tombarèl, après al carri, quoi. Caliá sèire totes les tachas, quoi. Aquò èra tot a fait facil, e a aquela epòca aquò pagava. Arribavan, ne tressavan quatre o cinc parelhs cada an. Aquò èra la melhora venta de l'epòca, quoi, de l'annada. En vendiá de buòus. Uèi, i a eu de la venta pus tard, aquò èra la venta de las doblonas que fasiá una valor. Ara aquò s'es mai dispersat, se vend, se fa de ventas tota l'annada, mès aquò's pas plus les mèmes ventas, aquò's pas plus lo mème trabalh que fasián en aquela epòca.